kasha. May sanabuyo. Why? Why? May. Why? Hanap yung white. Yan. Di kasha. Yan. Hawakan ko. Saan yung white? Di kasha. Try mo sa iba. Yan. Baligtad. Yan. Yun. Next. Ito. Kasha. Di kasha, nak. Di kasha. Hanapin mo yung may white dito, oh. Oh, yung may white. No, di kasha. Di kasha. Color blue to. Ito yung eyes, oh. Baligtad. No. Di kasha. Shh, Diyos na yan. Hindi ka nagaganyan. No yan, ah. Nakikita ka ni baby, oh. No yun. Sad si baby. Di kasha. Hanapin mo yung white, oh. Ito, oh. Ito, color white, oh. Saan yung may white? Ay, yan. Yan. O, try mo po. Oh, di kasha. Iba namang white. Yan. Oh. Baligtad po. Yan. Diba? O, next. Hindi kasha dyan, oh. Oh, diba? Happy ka na? Wag. Happy si Jazz? Ako happy dad.